Kas teadsid, et Tallinn ei ole enam ammu see koht, kus oleks võimalik kõrget üüritootlust taga ajada? Mina olen viimased 20 aastat kinnisvaraturul tegutsenud ja selle perioodiga on kinnisvara investeerimisvaldkonnana väga palju muutunud. Kui kunagi oli Tallinna turul selline 10% üüritootlus normaalne, siis täna on see pigem 4–6% bruto. 2021. aastast on pannud inflatsioon inimesi väga palju ostma. Sellest tulenevalt on jällegi üürihinnad suurenema surve all. Olukord on muutunud. Omanik ei vali enam 10 üürikandidaadi seast endale sobivat üürnikku. Täna valib hea profiiliga üürnik endale 10 korteri seast sobiva. Seetõttu liiguvad paljud investorid väiksematesse linnadesse, kus ostuhinnad on madalamad ja seega üüritootlus kõrgem. Kas siis Tallinn on halb koht investeerimiseks? Mitte tingimata. Väikelinnas saad küll 10 korda odavama ostuhinna ja seetõttu oluliselt suurema üüritootluse. Tallinnas aga jällegi on oluliselt tugevam kapitalikasv. Tark investor ei vaata ainult üüritootlust, ta vaatab tervikpilti. Ja veel üks asi, millest paljud ei räägi. Kinnisvara ei ole passiivne tulu. Kõige rahulikum vara, hoonestamata kinnistu, teed parkimisplatsid, järgmine varaklass, korterid, Tallinna paneelmaja, betoonseinad, keskküte, tsentraalne soe vesi, seega väga madal risk, kesklinna puumaja, gaasikatla ja boileriga. Sealt saab küll rohkem romantikat, aga väga palju rohkem peavalu. Küsimus pole ainult tootluses, küsimus on, kui palju närve oled sa valmis investeerima. Warren Buffett on öelnud, investeeri sellesse, millest aru saad. Elus on ikka nii, kas õpid enda vigadest või oled tark ja omad häid nõuandjaid. Kui mõtled kinnisvarasse investeerimisele ja tahad selgust, siis kirjuta mulle. Räägime läbi, mis päriselt töötab.